Hay un animal que piensa con los brazos. El pulpo no tiene un solo cerebro como nosotros. Tiene uno central y 8 cerebros adicionales, uno en cada brazo. Cada brazo puede tomar decisiones sin pedir permiso al cerebro principal. Puede explorar, identificar objetos e incluso resolver pequeños problemas por sí solo. Es como si tuviera 9 mentes trabajando en equipo, moviéndose con una coordinación perfecta en la oscuridad del océano. Un cerebro repartido por todo un cuerpo. La naturaleza es una auténtica locura. Si esta curiosidad te ha sorprendido, no olvides dejar tu like.